Bi duɔth ni ram kɛl ɛ lat cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ram ɛ lat cuɔ̱ɔ̱ŋ ɔ jɛn bi duɔth ba kɛ tɛŋ nɛ puc bɛ dhil ben ɛ puc. Cikɛ kɔn nɛy diaal ɛn cualkɛ i̱ kɛ kɔn naath. Kɛ ɣöö ci kɔn rɔ bi ben jakä ba ben kɛp kɛ tet cia nɛn cieŋ ëëdan mëë pal na kä kööbɛ. Lat kɛ Baibol i̱ ka a cay ciek ŋu ɛnin. Gua̱n lat ji̱ thi̱n. I̱ bi na pal i̱ kɛ ciöt Ji̱thɛ. Mɛn dee kula thiec ɛn Ji̱thɛ mëë ca thiec kä kööbɛ. Kɛ ɣöö ɛn bar i̱ pay näk tëë thi̱n cieŋ i̱ ɛn Ji̱thɛ mëë ca thiec ca pal i̱ ci kula pal kɛ na cɛ kulɛ lo̱k. Cɛ kulɛ lo̱k ɛn pal i̱ pal kɛ na kiɛ cɛ nhɔk. Mëë cɛ kɛ kulɛ näk kɛ nɛy dee te pal kɛ. Cɛ kulɛ näk ni kɛ kiɛ cɛ kɛ nhɔk. Ɛn Ji̱thɛ mëë thiec kɛnɛ ɛ go̱o̱r ɛ mat kɛ ɣöö ca kac lat. Ɣöö Kuoth ɛ jɛn i̱ ɛ Kuoth malkä i̱ ca bɛ nööŋ i̱ wa Kuoth malkä mɛ mac kɛnɛ jɛ na. Cɛ kulɛ ben nyoth ɛ ɣöö ɛn pal i̱ ci pal kɛ na kä kööpɛ. Kä nɛy tëë kɛn i̱ bi na bɛ mac kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kulɛ jiök i̱ ci jɛn ɛ nööŋ yɛn ɛ kɛ jɛ kiɛ tëëdiɛn. Ɛn i̱ ciɛ kɛ jiök i̱ ci jɛn ɛ thiec yɛn ɛ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci ɣän Kuoth mackɛ. Ɣän Kuoth ram mi lan thuɔ̱k mi bi yɛn a ben yi̱r. Ey. Cɛ luɔc ɣän cɛ luɔc cɛ la Ji̱thɛ mëë jäl kɛ kɛ. Cɛ ben ɛ Dɛŋ Tɛth. Jiökɛ yɛ pan kä jɛ bä pal ni Dɛŋ Tɛth. Bi Ji̱thɛ diɛn ɛmɔ mɛ jäl kɛ kɛ mɔ. Cɛ lo̱k cä kɛ lo̱k kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛn bi gaat kä jɛ tɛr ko̱r. Wun mi cɔal i̱ Dɛŋ Tɛth ɛn tekɛ mun. Ɛ jɛn ɛn bi gaat kä jɛ tɛr ko̱r. Kɛ ciötdɛ ɛn Dɛŋ Tɛth kä Southern Sudan. Kɛ riet kɛ tëë cɛ lat bi kɛn ko̱r ɛmɔ tɛr. Kɛ riet kɛ tëë cɛ lat bi kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋda nööŋ ɛ kɛn. Cä mal ɛmɔ mal kac kɛn ɛmɔ cä lo̱k. Kuoth ëë gaŋ nɛy kä jur bɛ nɛy nyɔk ɛ gaŋ. Jɛn palä ɛnɛ. Kä Kuoth puɔ̱nydɛ cɛ nhɔk ɣöö bɛ nɛy ka̱m ko̱r. Ko̱r puɔ̱nydɛ ca ko̱r nhɔk. Thilɛ mal mi go̱o̱r kɛ a ben ɛ ko̱r. Ɛn nɛy dee cäŋ ëë ɛn te bar ɛnan thi̱n diɛw ɛ jɛ ɛn Ji̱thɛ mëë jäl kɛ jɛ cɛ. Ci Dɛŋ Tɛth ɛ jiök i̱ ci jɛn. Gua̱a̱mɛ kööbɛ ca ciöt Ji̱thɛ nɔmɔ mɛ jäl kɛ yɛ mɛ ca go̱o̱r thi̱n. Go̱o̱r kɛ ni ciöt Dɛŋ Tɛth thi̱n. Ca go̱o̱r thi̱n. Ram bä kɛ ciöt Ji̱thɛ kä mi kɛn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ci jɛn ciöt ɛ bä nhial ca go̱o̱r. Bɛ loc ni ji̱ jiɛmnikun. Ɛn ɛ ŋuäni ɣöö duŋ cɛ ɣä cɔl i̱ nyi kaŋdiɛn ɛ ba rëëdan däŋ dee tɛ ta̱ny ta̱ny cɛ däk. Ɛn jɛn ɛ. Ɛn tiɛ ti ŋuan ti bä bäk. Kɛ nhiam, bä wä kä wut ɛn cɔl i̱ ŋuän general ɛn te kä, mɛn te kä Bentiu. Mɛn te wec in cɔl i̱ ba tim i̱ bä kɔn thi̱n. Ma nyuɔ̱ɔ̱n inɔ. General naan mɛn ca lath gua̱a̱ Pul Jaŋ. Cɛ lat i̱ ɣöö kɛn ŋuɛ̈ni diaal ɛn kɔn in te kä Bentiu. Ɛ jɛn i̱ naŋ ni mal kä ba tim. Thilɛ ko̱r go̱o̱rä, go̱o̱rä ni mat kä ɣöö bi na te malkä. Cäŋ bi kɔn kɛ lat. Mi cɛ tuɔɔk ɣöö tëëkɛ nɛy ti ba wä näk kɛ pɛl mi cɛ pɛl mɔ ci kɔn kɛ bi, ci kɛn bi liŋ. Cäŋ bi kɔn kɛ jiök i̱ tɛmɛ ci nɛy ɛ nɛn i̱ cua wä cäŋ ɛ danɛ ba wä ti na kɛ mat ci kɛn bi liŋ kɛ ɣöö ba kɔn näk kɛ guɔ̱m. But gɔaa ɣöö bi nɛy thokda bi nɛy ɛ dɛɛr i̱ lɛɛrä ɛ kɛn ni ben. Yɛn gaat ba tim. Mɛn dee nɛ lat yɛ kiɛ mɛn dee mat yɛ la ɣän. Wut ɛmɔ kɛ ɣöö raan a ji̱. Mi ɛ jɛn i̱ thilɛ ɣɔw ko̱r kä ba tim. A ku nyuur gua̱a̱dɛ mɛn tëë thi̱n. A ja̱a̱ŋ kuɛ gaŋ a thil ja̱ŋ mi bi kuakun ben pec. Kä mi cia jiɛɛn wä yɛn kuakun tëë ca naŋ ni wal wä yɛn kɛ col. A ci jiɛn i̱ bɛ kä wä nyɔk kɛ luuc ja̱a̱ŋ. Kɛ kɔn 90 day. Mɛn dɔ̱diɛn thilɛ mal mi dee wä lat kä Jubɛ kä ba tim mi bi yɛn wä te gua̱a̱k kɛl. Gua̱a̱k ŋi̱i̱c kä mëëdan i̱ bia wä luɔc thi̱n kä thilɛ mal kä Jubɛ. Doctor Machar ëë tekɛ mal ëë lat go̱o̱r bi na te gua̱a̱k kɛl, bi dhiec bɛ te gua̱a̱k kɛl jakä thi̱ji̱n. Puɔl Nam cɛ nööŋ ni jiec kɛɛliw, cɛ nööŋ rɛy ji̱ kɛny bi na bɛ yiëth. A mal in kua lɔ lat kä ba tim kä ruaadɛ a mal mi beni. Yɛn ji̱ ba tim ti yɛn kɛ nɔmbɔr mi di̱i̱t. Kä go̱o̱r ja̱a̱ŋ ɣöö bi kɛn yɛ nɛk a la kɛn. Bia rɔ kulɛ nɛk kärɔ yɛn Nuääri kɛ jɔw mi kɔc kɔc. Kɛ yɔw yɛn wä gua̱a̱k kɛl dɔ̱ŋ dee yɔw bä gua̱a̱k kɛl kiɛ dee ko̱r wä tuɔɔk dee ŋuan ni pek a nakɛ. Kä ji̱ ɣa̱c ɣöö kä nɛy diaal ɛ te baaŋ dee lɔcdiɛn cu tɛth kɛ ci Nuääri cikɛ rɔ nɛk kɛ du kɛ cap diɛn kä ro̱o̱diɛn. Yɛn ji̱ ba tim, mi cɛ yɛ luɔ̱ny lia̱a̱ ca bi luäŋ bä kɛ ɣöö ba lar ɛ ɣɛy ɣä. Duŋni ɣöö ba lat yɛ dee yɛn ɛ guɛc gua̱a̱th. Cia dee wä kä ruac inan ɛ cɛ lat dee yɛn cuɔ̱ŋ ala yɛn. Yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö dee yɛn cuɔ̱ŋ ɣa̱likun kɛ deecdun dee yɛn cuɔ̱ŋ ala yɛn. Puɔ̱nydɛ dee cuɔ̱ŋ kui̱diɛn kɛn ji̱ ɣa̱c ji̱. Jɛn mɔ dee mat jɛ mɔ. Cua mɛt kɛ jɛ wut ɛmɔ thilɛ jɛ mal go̱o̱r ni ɣöö wee yɛ nɛk. Kɛ ɣöö mal cɛ da̱k kä Jubɛ. Puɔ̱nydɛ Puɔl Nam ɛ kula kuäär in di̱i̱t. Dee kɛɛliw bi ben nyieny ni jɛn kɛ Nuääri kuec ɛmɛ. Kua ci du kua cia tekɛ mal ala ɣöö ci yɛn nɛn ji̱ yɛn ɛ nɛy dee kɔn cɔal i̱ ji̱ ba tim ca yɛ mat thil pɛ. Mi ka̱n yɛ kɔn mat thil pɛ ŋot yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö te te thi̱n cua rɔ run ni ɣöö wa yɛ nɛk. Cuɔ̱ŋ ni kɛ cuɔ̱ŋdun pa̱ny. Wut ɛmɔ mi cɔl i̱ ma nyuɔ̱ɔ̱n ɛmɔ thilɛ mal mi go̱o̱rɛ kä kɔn. Jɛn ɛmɔ dee mat jɛ mɔ. Duɔth ɛ bia ko̱o̱rɛ. Ɛn jɛn ɔ. Dee ku lër kui̱da kui̱c ɛmɛ. Tëëkɛ mi ca lar pan. Ɛ wi̱c jiök gilɛ. Wi̱c jiök gilɛ cɛ lar i̱ juɔcɛ kɛ, juɔcɛ kɛ, juɔcɛ kɛ bi yɛn kɛ naŋ ni kɛ lat. Wi̱c jiök gilɛ. Ji̱n juɔc kɛ kɛ Nuääri ba kɛ naŋ ni kɛ lat. Mɛ nhiam. Ala kɔn ti kɔn gua̱a̱k kɛɛl wal. Ŋäc yɛn ta̱a̱ naan tekɛ yɛ. Kɛ ji̱ lar. Larɛ ci Nuääri mac ni jɛ kä bɛr. Thilɛ ji̱ larɛ ti ci bɛr juɔc kä lar. Thilɛ jɛ. Larɛ a puɔ̱ny gua̱ndɛ, gua̱ndɛ mɛ lɛt. Ëë ci bɛ thuk kɛ mi̱eth ɛ wal. Mëë cikɛ ben kä Nuääri. A cikɛ ben kä Wuriɛŋ. Ci kɛn duɔ̱ɔ̱p ëë bi ley in cɔal i̱ larɛ jɛ ben ka̱m, bɛ kɛ bɛ ka̱m wec kɛ jɛ. Ci kɛn ɛ ben jek. Luɔt i̱ ɣöö a jɛn gua̱a̱th yɛ jek kɛn ɛ larɛ. Larɛ ka̱m kɛ ni jɛ wut bä ciötdɛ bä la̱r yɛ kɛ cäŋ dɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ lan history dɛ walɛ. Jɛ ram mëë ka̱m kɛ larɛ, jɛ ram mëë ka̱m kɛ larɛ. A puɔ̱ny larɛ mɛn kualɛ cɔɔl larɛ mɛn kula ley. Kɛ ɣöö larɛ cɛ wä kak cɛ leyde cɛ wä to̱l cua. Cɛ puɔ̱nydɛ ɛn wut ɛmɔ mɛ ciɛn ɛ go̱r bä larɛ walɛ mɛ. Cɛ jiɛɛn cikɛ wä kak cikɛ wä jiök kä Cambɛl. Ca wä jiäk kɛ la ɣöö cɛ tɔ̱ɔ̱c kä ci leydɛ ci tekɛ ŋa̱t. Ci cua te ŋa̱t kädɛ cɛ niɛn mɛni mëë ci wut ɛmɔ wut mi ŋɛɛny tɔ. Kɛnɛ dual ɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee näk cuɛ go̱r ɣöö dee a luäŋ ni jɛ. Mëë cɛ ley ɛmɔ näk. Mëë cɛ ley ɛmɔ cɛ ley ka̱m raar. Cɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ci mëë ci to̱l rɛy ŋa̱r thulɛ cɛ nak. Cɛ cua ka̱m raar. Cɛ moor ci ley ci thokdɛ gɔaa. Ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Cɛ jiök cɛ nööŋ cɛ jiök kä wec ɛmɛ kɛɛliw ɛ bɛ nööŋni kä Gambɛlɛ ɛ jiök wec ɛnan kɛɛliw cɛ nyuɔ̱th ɛ cɛ kɛ kɔn wi̱i̱ pa̱m cɛ jiök gua̱a̱mɛ kɛɛliw ɛ duŋdu. Gua̱a̱mɛ kɛɛliw lɛn ɛmɛ ɛ duŋdu. Cɛ ka̱m tëë cɛ ka̱m kɛ tin ŋoth thi̱n mɛni tɛmɛ lɛn ɛn daan kɛɛliw ɛ duŋdɛ. Ɣän puɔ̱nydɛ ba jiɛɛn. Puɔ̱nydɛ ɛn lar ɛ ca näk ni jɛ jiɛn ni jɛn bɛnyɛ ni jɛ gua̱n wut ɛn mɔ mɔ cien bi lar ɛ walɛ kɛ ci cäŋ. Cikɛ bɛr ca juɔc ni bɛ thi̱n. Thilɛ wɛy mi dee bɛr wekɛ jɛ i̱ cikɛ na juɔc thilɛ jɛ. Duni wä ruac tiak tiak kä walɛ kä. Ɛ ca yɛ moc buɔ̱mɛ wun mi cuɔl i̱ Ŋundɛ Bo̱o̱ŋ cɛ yɛ däk yɛn bɛr. Kɛ ɣöö ŋi̱ethun cɛ lɛny cɛ leny raar kɛ ɣöö ca yɛ ka̱m gua̱a̱th tɔt. Ci duŋdun ɛ buɔ̱m. Ɛn jɛn ɣän bä ku ben kä duŋ Ethiopia. Kɛnɛ ta̱a̱ŋdan ni gua ci jiɛɛn kɛ ni di cɔl i̱ ci riɛŋ. Ci riɛŋ ci duŋdiɛn wuth. Mi loc kɛ kä yɔm ci jɛn. Kä nɛy dɛ kɔn la ɣɔɔ kɛn naŋ. Wäkɛ pur kä pa̱ny mɛn bakɛ lɔ näk. Lot ɣöö cikɛ jiɛɛn kɛɛl kɛ dho̱rkiɛn wä ben kɛn wä gua̱a̱ŋ wä kɛn bɛl kɛn pur thi̱n. Mi ti kɛn kɛ luny jɔk bi wä luny jɔk kɛ cäŋ dɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ta̱a̱ŋdan ɛ jiɛn kɛ kɛ. Ci duŋdiɛn ɛ ɣöth cikɛ ŋɔ̱a̱ŋ kɛ bɛr. Nɔ. Mɛn dɔ̱diɛn Ethiopian. Bɛrɛ kɔn. Mëë cieŋ kɛn kɛ thiɛŋ mëëdan. Ta̱a̱ mɛ kɛn kɛn mɛ la̱t. Ta̱a̱ lät kɛn ɛ walɛ kɛn kɛn mɛ la̱t. Kä thilɛ gua̱a̱th la wi̱i̱ ɛ bä thi̱n. Duŋni ɣöö kɛ ɣöö ci ta̱a̱m cɛ ben. Banɛ tekɛ ti ŋuan ti kɛn kɔn kɛ ŋa̱c ti bi kɔn kɛ la̱t jɔɔdɛ. Kä 92 bɛr cikɛ wä ko̱r kä lar. Wi̱i̱ jiök gëël ɛ 92 ɛn ŋi̱i̱cɛ. Mëë ci bɛr jiɛn kä Itäŋ. Cikɛ wä ko̱r kä lar jälkɛ kɛɛl kɛ Nuääri. Jälkɛ kɛɛl kɛ Nuääri. Ti gua̱a̱th leni buɔth ni duɔ̱ɔ̱r ti thi̱n ɛ jɛn i̱ ram mi naŋkɛ. Cukɛ wä, cukɛ wä, cukɛ wä, cukɛ wä, cukɛ wä, bikɛ cop ni kä lar. Cukɛ cop, cukɛ cop, cukɛ cop kä ŋa̱t kä thorow. Mëë cikɛ cop thi̱n. Ca jiök li̱n nyaŋ cia ben yɛn ɛ ku cɛ wä cɛ kä cɛ wä. Cɛ wä kä gaat nar ɛŋu. Lat yɛn ɛmɔ kä cɛ yɛ nööŋ, cä kɛ nööŋ yɛ. Pa̱nykun yɛn bɛr ŋi̱ci kɛ. Juc ciëëdan ëë ca yɛ wä juuc kɛ jɛ kä lar. Bar ya te tëëkä ni cɛ bi nyɔk ɛ luɔc mɛ bɛ li̱w. Ɛ mi tëë tëëkɛ ɛn tɛmɛ ni mɛ ŋäcɛ mɛ lat ɛmɛ. Bä yɛn kɛ thaa 3 kä 6. Bä buɔth ni duɔl kä thaa 3 kä 6. A cakɛ joc kɛ Nuääri. Cu duundä a wä duëli kɛ ŋäcnɛ yɛ bɛ jiɛɛk. No, bɛ kɛ thaa wɛrɛ, bɛ kɛ thaa wɛrɛ wä cäŋ dɛr ɛn ker nyaŋ. Kɛ thaa 3 cu bär wiɛ. Wee yɛn kuɔnɛ, wee, wee, wee yɛn kuɔnɛ. Mɛn cikɛ ben ɛ cikɛ thuɔ̱k. Cakɛ thuk kɛn pa̱ny bɛr yakɛ thuk. Mɛn ku kɛn näk thiäŋ mɛn walɛ mi ca thiäŋ nɛn ba kɛn näk ɛŋu. Kɛ jɛn mi ci nä. Cakɛ thuk ɛ cakɛ thuk. Bɛny kɛn ɛn ɛ wec wä kɛn kɔn ɛ ci ciɛ nɛn cikɛ jiɛn. Cua naŋɛ kɛ kɛ tet. But kɛn kɛ luny jɔk. Ŋi̱eec kɛn ɛmɛn in walɛ. Nɛɛnɛ jɛ ko̱r walɛ kä. Thilɛ nɛy ti ci kɛn kɛ puɔt. But ɛ can kä kɛ. Ko̱ thilɛ nɛy ti nyieeny kɛ kɛ. Ni pa̱nykiɛn kɛn ciɛ rɛŋ, cikɛ ciɛ rɛŋ diaal a nyieeny tɔ̱ni kɛ kɛ. Kɛ ciɛ rɛŋ te tɔɔdɛ kɔn ten tekɛ ɣɔk. Ni ciɛ rɛŋ ten tekɛ ŋa̱t, ten te thaar pa̱a̱m. Kɛnɛ kä Nuääri diaal te thaar pa̱a̱m. Ci kɛnɛ wä. La ko̱r ɛ däk ni ɛn thɔŋ ɛ ba liŋ ni mec kɛ guguk ni bɛ da̱k. Thil ram wä. Ji̱ lar diaal ɛ ti̱i̱ ti kuö dɔp ni kä ni thaar pa̱a̱m ɛ wä kä lar ɛ mec. Gua̱a̱m ɛ duel kɛ li̱w thil ram mi bä. La liŋ ni gugukdɛ ɛ mac. Mɛmɛ bɛ da̱ŋ ni kä kɛmɛ. Lɛl ŋuäni ji̱ Puɔl Dɛ̈ɛ̈ŋ kɛ kɛn la wi̱i̱ ɛ yuth thɔn. Kɛ kɛn nɛy dee kɔn ci rɔ kulɛ wä thɔm wä cär mi ti kɛn wi̱i̱ kiɛɛr. Nath ɛmɛ ɣɛɛ li̱w ɛ Nuääri ti baŋ. Thil nɛy ti tɛr ɛ ko̱r. Kɔn Nuääri canɛ dual. Ko̱ ci Kuothdan cɛ kɔn jakä dual. Ma cɛ lath lɔcdan ɔ. Ɛ jɛn ɛ wiee kɛ kɔn kä la video ni. Ko̱ duŋ mi ŋäc kɔn ro̱o̱dan kɛ ta̱a̱ ŋäc kɔn ro̱ kɛ jɛ. Dee kɔn ɛ ŋa̱c jɛ ɛ nɛmɛ. Mɛmɛn ɛ kɔn ɛ jiɛn wa kuethni ni la̱a̱t. I̱ ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ lät kɛn gaatkiɛn ikä. I̱ la raan ɛ lar ɣöö camä yɔt yɔt ikä ɣöö ɛ cäŋ nak ɛ na thil ɛ ŋuthin. Ɛ jɛn duɔl ɛn ca ka̱m kɔn ɛ Kuoth ɛ jɛn kulɛ wä ben ɛ la kuëthä. Kɛ ɣöö kɛn kɔn ɛ nɛn ɛ mɛn jɛl. Pa̱ny Nuääri tëë kɔn ëë cieŋ kä 6 kɛ dho̱r ɛ tɔt ɛlɔ̱ŋ. Kä kɛn kɛn 6 mɛ li̱i̱p. Ni kɛn ji̱ Thudan tëë la dee ni tëë kɔn tëë ci ben kui̱ kä bä. Kɛn kɛn 6 mɛ li̱i̱p. I̱ kɛ ɣöö nyieeny kɛn kɛ bɛr thilɛ. Kä kɛn bɛr kɛ mɛ joc. Ɛn ɛ juɔc kɛn ni mɛ juɔc kɛ kɔn ɛ kɔn ni di cɔl i̱ wec dor. Ɛn ci ben kä Ethiopia dor Junub ni kä Nuääri diaal. Mɛn juɔc kɛ kɔn. Ɛ ci na cieŋ kä 6. Kɛ jɛ thilɛ raan mi te kä 6 ni diaal ka ni thar pam na rɔ wi̱i̱ a bar thar pam ni kärɔ bar kärɔ ni kärɔ kä Nuääri. Dee kɔn ŋa̱c nɛmɛ. Luɔt ɛ ja̱ ni kä Kuoth. Ci ɣöö te mi ci bɛr, ci ɣöö ci bɛr kɔn puɔt. Ŋa̱r wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛ kɔn. Köö ci kɔn pal Kuothdan ci kɔn päl. Ci kɔn lo̱k. Nyuɔth kɔn ni kɔn duer ran. Ca puɔ̱n kɔn. Ca puɔ̱n kɔn thilɛ jɛ. Kɛ ɣöö bia kulɛ ŋa̱c cäŋ ɛ nɛy ti tɔt mi ci kɛn wen ɛnɛ. I̱ wäk ɛ ko̱o̱r cäŋ ëë ci ko̱o̱r na cuil. Ëë ci ko̱o̱r na cuil ëë ci na wä. Cu na wä jiɔ̱ŋ. Mëë ci kuäär thiɛni. Cɛ macdɛ ba̱ny ni duëël cɛ rɔɔdɛ ri kɛ kam nath cɛ cop. Cɛ ram mi jiɛl kɛ macdɛ ben jiök käm ni a macdu. Jiɛn ɛ la puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ cɛ wä. Cɛ wä ŋuɔ̱k ni wi̱c ni wi̱c ni wi̱c ni wi̱c kä ŋa̱t kä Makër. Cɛ bɛr kɛnɛ buny bädäk, buny bärɔw tin officer tin di̱t cɛ kɛ wä näk. Ɛn i̱ jɛn ɛ kulɛ cuɔ̱ŋ ɛ na. Gua̱a̱mɛ cu ko̱r cuɔ̱ŋ. Puɔ̱nydɛ wen i̱ jɛn. Kä kɛnɛ ben ɛ la ɣöö kulɛ ben i̱ jɛn kɛ gaatdikiɛn. Kä cäŋ ɛ tɔɔt ëë dan ëë ti kut da̱ŋ rɛw kärɔ. Cukɛ nyieny kɛ bɛr ëë ci ben bɛr ëë ki̱n diɔ̱k tëë ca nööŋ. Mëë ci kɛnɛ ben wä la̱t nɛy ti kut da̱ŋ rɛw kärɔ. Ɛ kɛn Nuääri diaal wä cäŋ ëë ci Nuääri diaal kulɛ wä bä kɛn cu ko̱r yu ben pak. Thilɛ ko̱r rial ɛ tɛɛrɛ. Duŋ ca ko̱r kulɛ tɛɛrɛ kɛn Nuääri diaal ëë kɔn tëë ci kulɛ ben. Dee ŋuɔ̱t tëë bɛr. Ɛ kɔn duäc Kuoth kɔn. Duäc Kuoth kɔn ciɛ rɛŋ thɔk gua̱a̱ ɣööth kɛ thi̱n kɛ ɣöö thilɛ cieŋ gua̱a̱ mi thilɛ jɛ ko̱r ti na ko̱r. Thilɛ yɔm mi ɣööth na thi̱n. Thilɛ jɛ. Kɛn jiɛn i̱ kɛn gua̱a̱n la ɣɔk a läk thi̱n ku kɛ lɛ wä gua̱a̱n wä kɛn piɛth thi̱n. Wen i̱ kɛn dho̱rikiɛn i̱ wä kɛn piɛth thi̱n kɛ ɣöö bi raan ɣɔɔk ɛ wä guic thiek kä wek ɛ mi piith ɛ ka̱a̱dɛ. Kɛ ɣöö ca ciɛkdɛ kɛn gaatkɛ cakɛ bi nɛk kä ba ya̱a̱ndɛ lɔ naŋ kä wek ɛ mi pi̱i̱th ɛ. Jɛn gua̱a̱n wä kɛ thi̱n thilɛ yɔm mi wä na thi̱n kɛ ɣöö yɔm ja ko̱r. Kuël a wunith wä na thi̱n. Kä yɔm ca dɛk ɛ gan yɛ kiɛɛr. Dee ni ka cuŋ kä kɛ mɛc kä yɔm. Wä na ko̱r kä Wudiɛɛr. Ram mi wä kä yɔm wëë kä yɔm ala ɣöö a raan Kiir Mayardit wëë ko̱r kä Wudiɛɛr. Ɛ yɔm mi ɣän ni ɛn ɛ dee gaat wä thi̱n. Kä kɛn ɣöö ni kɛn thuk duël thuk lueŋnikiɛn. Kɛ kɛn ɣöth kɛ thi̱n nɛy diaal ɛn kɔn nath ɛ di̱i̱t naan dee ben gaŋ a ciɛ rɛŋ kä ro̱o̱diɛn. Kä ni ɛn thuk tiecni te la wä ko̱r ɛn tämɛ mɛ la thuk duël la tëëkɛ nɛy ti ŋa̱ckɛ mɔ ŋak wëë ko̱r wä ŋak ko̱r. Ɛŋu tëëkɛ thuk tiecni ti ca ji̱ kɛn ɛ guɛc kɛ mɔ? Ti ca ka liɛŋ ɛ thi̱n cikɛ wä ko̱r. Cikɛ jɛn ko̱r ëë di̱t ëë pay thuɔ̱k kä ŋa̱t kä Thar Pa̱a̱m. Kɛ kɛn ciɛ rɛŋ kɛ thiäŋ kɛn ëë dee ci nyieeny kɛ kɛ. Ɛŋu thilɛ thuk tieny jɛ kɔ̱kiɛn tɔ̱ ni ti lat kɛ ŋak kɛ ŋak kɛ ŋak ba ben bar raan piny baaŋ. Ka̱a̱ni kɛ nɛy tɔ̱ni. Ma lat kɛ ni thuɔ̱k. Dee kɛ ko̱r yu tɛɛrɛ la kɛn. Tiathɛ cɛ kɔn nieny. Ŋundɛ bo̱o̱ŋ la ji̱ lar gɔɔy nieny ɛ kɔn. Thilɛ yɔm mi wä na thi̱n kɛ yɔm cɛ dak. Ko̱r cuɔl giɛt jathin. Kɛ mɛc kɛ go̱o̱rɛ ni gaat ti wä nyieny. Kɛ dee yac ɣööndan ɛ ti kä ŋa̱t ɛ mɛ ti kä Wudiɛɛr. Thilɛ ciɛ rɛŋ ti wä. Ɛ mi cikɛ dual ɛn ciɛ rɛŋ kä bikɛ män röö thiäŋ kä lar. Kɛ Nuääri diaal ɛn ti kä lar. Kɛ ɣöö lar ɛ cikɛ thiäŋ kä röö thiäŋ bä cikɛ lɛ wä teni kä ŋa̱t. Cikɛ lɛ jiɛɛn ɛ la ɣöö ti kɛ ni kä cay. Lar ɛmɛ naan kɛ li̱w cäŋ migration ni. Kɛ ji̱ migration kɛ kɛnɛ ci thi kɛnɛ ci wec thiäŋ. A yɔŋ wä bär kɛ wä jek bä. Ci pa̱nykiɛn cikɛ jiɛɛn cikɛ ti wi̱c. Ba jiäkni kɛ mi ci kɛn ko̱o̱t tɛr kɛ ba bɛ kɛ lɔk. Ko̱o̱t tini kɛn thi̱n kɛ buny kä migration. Na mi ti na ŋa̱t kä mi ti na mɛ cual ŋa̱t mɛ wi̱c tuɔ̱ɔ̱ŋ ci mi tɔt. Wi̱c tuɔ̱ɔ̱ŋ go̱o̱rɛ wuni ti thuɔ̱k. Kä go̱o̱rɛ ŋɛ̈ny mi ro̱ŋ. Ca cäŋ ba nɛy dee kɔn ɛ cäŋ wi̱c tuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ nɛy ti ŋäc Kuoth kɛn nhial ɣöö ti kɛn i̱di. Kɛ ɣöö ciɛ bap. Riɛk kɛ bi ben ɛ bɛ kɛ dhil jek. Jiäkɛ mi gɔaa wi̱i̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ kä jiäkɛ mi jiääk wi̱i̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ. Wi̱i̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ ci mi tɔt. Ɛ jɛn wi̱i̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ nɛn yi cieŋ kuek jakä tek dak la̱a̱ni. Kɛ ɣöö nakä kɛ any time. Wi̱i̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ jiɛkɛ. An puɔ̱nydɛ gɔɔk la latdɛ i̱ tëëkɛ mi ca thuk kä Ethiopia kä cikɛ duuni ɛ thuk dhɔriɛn. Ɛ ca kɛ juɔc ni raar ɛ Murleni kɛnɛ Bär. Kä bɛ lat ni do̱ŋ Ethiopia. Wi̱i̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ mi gɔaa dee ŋäcni dhɔriɛn wi̱i̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ gɔaa gua̱c jiɛk. Ram mi ti wi̱i̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ riɛk ɛn ti wi̱i̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ pekni. Wi̱i̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ ciɛ easy. But ɛn ko̱ri ci ben ɛ kä Bär. Thilɛ ram mi ku pay attention to it. Ɛn ɣöö tëëkɛ mi dee lat. Thilɛ ram ku pay attention. Thilɛ jɛ. Ku ɣöö nɛy diaal ɛ ya. A ciɛ ɣän, ɛ ciɛ ɣän. Kɛ ɣöö ko̱r Kuɔth. Ciɛ rɛŋ ci wänä kɛn kɛ yɔm thok gua̱ wäk thi̱n. Kɛn Gaa-jaak tin tekɛ wec bä ka thi̱n kɛn diaal. Ciɛ cany ka thi̱n dee kɛ lɛ ben ala kamil. Ciɛ cany dee kɛ ben ala kamil dee kɛ bɛ lɛ ben peth dee kɛn kɛ lɛ joc. Dee ciɛ waw dee kɛ ben la kamil dee kɛ bɛ dee kɛn kɛ lɛ joc. Dee ciɛ rɛŋ lɛ jiök nyuɔrɛ. Dee ciɛ nyɛ ja̱a̱n dee kɛ ben la kamil dee kɛ bɛ lɛ joc. Dee nɛy diaal te lɛ jiök nyuɔrɛ. Dee kɛn ji̱ Nathɛr kä Gaa-jiök dee kɛ ben kamil dee kɛ bɛ lɛ ben joc. Dee ŋa̱c i̱ yes cikɛ ben. Ɛ mëë cikɛ ko̱r kap ala pa̱nykiɛn cukɛ bɛr joc. Tekɛ thi̱n bä kɛn ji̱ kuecieŋ diaal kä wäŋkiɛn diaal ka thi̱n dee kɛ lɛ ben bä la ɣöö kɛ kɛ Nuääri diaal. Dee kɛ bɛr lɛ ben joc. Dee ŋa̱c i̱ ya ɛ kɛn ɛ tɔ̱ni mëë cikɛ ben ya ŋɛny kɛn. Dee Lɔw lɛ ben bä dee kɛ bɛr lɛ ben joc bä. Kä thilɛ jɛ. Kä waŋdiɛn diaal kɛn ɛ tɔ̱ni ka thi̱n. Kä thilɛ jɛ. Kɛ ɣöö di ti kɔn kui̱ cam. Ti kɔn kui̱ cam kä Kuoth Nhial. Kä tini kɔn ɛ däp däp ni ci kɔn mɛ jäl ɛ ci kɔn ɛ guic. Buɔ̱ny in kula buɔ̱ny in kula buɔ̱ny wec bä cɛ wee cuat ŋuɔ̱t kɛ nɛɛkɛ ni cuŋkä. La jiök ni kɛ ɛ jɛn. Ɛ jɛn ni ba guic. Kä jɛ ram ɛnan kul tekɛ license wec. Ŋuɔ̱t kɛ kɛ ni cuŋä bɛ wee ba guic. Ɛŋu ci bɛr ɛ ka̱m bunyö mɛ kɔc kɛ lɔc bunyö kɛ bɛr ɛŋu? Ɛ go̱o̱nyɛ mith ɛnɛ dee wä luäŋɔ. Mëë ca ŋi̱i̱dan tin a bɛ wi̱i̱ a yio̱o̱ ca nɛy li̱w an tɛmɛ nɛ ba nɛy kueny kuäär. Kanɛ dol. Ɛn ɣöö ba kuäär lɛ dol thilɛ yɛ cua cu wä nööni ciɛkɛ dɔ̱diɛn. A ba̱a̱r. A ka̱n lat a ka̱n dol. Cu na bɛ wee ɣɔɔ. Ɛŋuɛn ɛ kɛn kɔn rɛ ku näk. Imɛ ci ben a bar ɔ kuanɛ rɔ näk. Ba kɔn yu tuɔk raan ŋuɛn ɛ kɛn kɔn rɔ näk. Thilɛ jɛ ci duŋ nath ɔ guic kɛn diaal. Tɛmɛ ca lul nyɔk. Kɔn mi guic kɔn ɛ jiɔm mɛ mɛ put. Ɛ kui̱dan nɛ tam kɛ kɔn. Thilɛ ciɛ rɛŋ ti jiɛn. Ciɛ rɛŋ jiɛn ɛ kɛn wuk ɛ puur. Bi raan jiɛn kɛ ɣɔɔk kɛ koth thil ram bi gaat kɛ lɔ gaŋ. Ko̱ Nuääri kɛn diaal cikɛ dual. Ko̱ nɛy diaal ɛn kɔn la wä ko̱o̱r kɛ nɛy di tɔt. Nɛy den ku ɣɔɔk kiɛ la gaŋ. Tin te kɛ ɣɔk tɔ wä rɛy ɣɔɔk. Kɛ kɛn ba ko̱r cu wä nööŋä kɛ tɔn ba ɣɔk cu wä tɛmɛ bɛr. Bi kɛn cu nyieny kɛ bɛr. Cäŋ a ram mi loor kɛ thilɛ jɛ. A ram ɛ ca jiök bä cäŋ a jɛn ja̱l i̱ ci ben wi̱c bä. Ɛ cɛ ben kä ma kɔɔt kɛ ja̱l a duun a niɛn na ko̱r. Duun a niɛn. Na ko̱r a yɔ̱ɔ̱n ca kä kul juɔc ba wee ca kä juɔc jɔk kɛ mbɛr bɛ wee ɣɔɔ. Bɛ kuɛn ɛmɛ dan ɛ ya ka̱mɛ ben nyɔk ɛ mi̱eth bɛ wee ɛ war kä lath ɛ jian ɛ wa kä cua. Kiɛ rɛ̈t ɛ jɛ piny cɛ wä ko̱r kä mëëdan la wa i̱ mi ci wut ben kä cɛ ko̱r jiäk la wee rɛc la ruac mat ɛ thi̱n thilɛ ya tɛɛ. Kä ŋa̱ni dee ko̱r ku dee ko̱r kul tɛɛr. Mi ci kɛn ji̱ kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ rɛ kɔn ɛ ɣöö ɛ ɛn wa puur ɛ gaat kä kɛ ciek kä kɛ naŋ. Ci duŋdiɛn ɛ ɣöth thilɛ yɔm ɛ ɣöth kä thi̱n. A political Salva Kiir Mayardit. A ci bä rɛydan. A ci bä rɛydan. Thilɛ ciɛ riɛŋ ti jiɛn. Wäni kɛn puur dhɔriɛn. Wäni ɣööth kɛn ni kuakiɛn thiäkä. Bi raan wä piɛth thiak. Bi dhɔrɛ bɛ duɔth wi̱c ala ɣöö cä rɛmɛ la na ɣööth dhɛ wec bi na wä rɛ cin. Jɛn ta̱a̱ naan lät kɛnɛ. Bi yɛn a ko̱k a bi bär lɔcdiɛn tɛth i̱, hey, i̱ ci ciɛ rɛŋ ɣöth, hey, i̱ ci ciɛ rɛŋ ɣöth. Ɛ jɛn ɛ kɛny kɛ wut mi cɔl i̱ Wi̱cöök Wi̱gël a raar. I̱ kuak wä, kuak wä, kuak wä. Ɛŋu la kɔn rɔ moc lëëp kɛ jɛ? Mɛ moc kɔn rɔ lëëp kɛ jɛ ɛŋu? Duni ɣöö kɔn nɛy dee kɔn nɛy dee no̱o̱ŋ lëëp kɛ nɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö bɛ kuɔl te gua̱a̱k wä kɛ duŋdiɛn rɛc. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi te ko̱o̱r mi dee bɛ lat rɛy dhɔr ŋak ɛmɔ cɛ ɣöö dhan te ji̱ lɛt ɛmɔ yɔm mi wi̱i̱ ben bi nɛy jiäk kɛ dhɔr ŋak. Thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ, thil ram mi lar. Ram mi lar ɣöö yio̱o̱ dhɔr ŋak ɛmɔ thilɛ ya yio̱o̱ wi̱i̱ ben bi nɛy jiäk mi kä nɛy duëël a gɛ̈k bi nɛy bɛ cam. A ram mi te kui̱ lɛt. Nɛy diaal te kui̱ Salva Kiir Mayardit ɛ kɛn ci bɛ raar. Kɛ ɣöö wa ba na juɔc raar ŋa̱t ɛ bɛr. Bɛr thilɛ ram, thilɛ nɛy ti joc kɛn kɛ. Thilɛ nɛy ti joc kɛn kɛ duundiɛn gem. Cäŋɛ dan bɛ put thi̱n ɛ ko̱r. Ɛ bɛ put thi̱n ɛ thilɛ bar ba nyik ni. Kä thilɛ buɔ̱ny bi ben. Thilɛ buɔ̱ny bi ben. Cäŋɛ bɛ put thi̱n nɛ ba kɛc nɛ. Ɛ ɣöö tɛ cɛ na ŋak rɛw. Kɛ ɣöö nɛy dee kɔn te dee ben ko̱o̱r. Tin kualɛ cɔl i̱ thiäŋ nakä nɛɛkiɛn thɔŋ mi. Ti wi̱diɛn kɛ ɣöö wek dee kɛ nɛɛkiɛn dee kɛn kɛ luäk di. Mɛn ti kä Ethiopia ci kɛn ɛ guic. Kä nɛy dee kɔn ti kä Ethiopia ci lɔcdiɛn ɛ lɔc Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö ŋuan ni mɛn ni Salva Kiir Mayardit ɛ kɛn ni cäŋ duee ɛn bär bä thilɛ kɛ ŋuth. Kɛ ɣöö nɛ in tekä Gambɛlɛ ŋuan ni ji̱ nɛ Salva Kiir Mayardit thi̱n. Ji̱ kumɛ kɛn diaal kɛn nɛy diaal ɛ kɔn. Ɛ jɛn ɛ kulɛ jiääk ɛ wec. Ruac kɛn ɛ liɔm liɔm. Kɛ ɣöö kɛn i̱ ɛ bɛr bä, ɛ ja̱a̱ŋ bä wi̱c. Lo̱k kɛn ɣöö lar kɛ jɛ ci ja̱a̱ŋ bä ben. Dee kulɛ lar i̱ dee kä thiecɛ ni rɔ kärɔ. Yɛn thiac di̱t ni. Thiecɛ ni rɔ kärɔ. Wec mi ŋuan ni thiac di̱t ni kɛ dee kulɛ luäŋ di kɛ wuk. Mëë kɔn a gak tharɛ yɛ i̱ wa mi wa päm a di̱t mi wa wuɔc bi kɔn diaal bi kɔn bɛ rɛc. Ɛn ëë ci ram mëë lɛl na la gaŋ mëë cɛ la yiɛn cɔ lɔ ŋot wi̱i̱ ɛna. Ɛŋu kän bɛr ku mat kɛ yim ɛ ca ku nööŋ ni yiëë ŋa̱t ɛmɛn di̱i̱t bɛ na ku bɛ näk. Duŋ thil ɣöö ca näk cɛ ŋi̱i̱c tɛ ce̱tkɛn ɛ wec däk. Ku kuɔl ɛ woc ŋa ɛn bu rac cɛt ɛ kiɛ cɔl ɛŋu, cɔl ɛŋu. Ɛn dec bɛ buny kä mëë ci ben. I̱ bä rac cɛt ɛ ka cɔal ɛ diɛn. Ay, liŋ ni ɣöö bɛ ben ruac, bɛ ben run. Ɛ mëë ca nyuɔth ɛ kɛn ɛ ŋa̱c ɛ jiɛk. Bɛ ben nyɔk. Ni ti kɔn ɛ cik, te cik jiɛɛn ka baar bɛ kɛn ɛ nyɔk. Cäŋ ni mɛ la ben naŋ ni wuni te wuni. Ci mëë cɛ dhol ɛ bumbum ëë cɛ ni kɛ dhol ɛ bumbum ëë da̱a̱n naŋ. La ben näk kɛ ni puɔ̱ny diɛɛli, puɔ̱ny diɛɛli wecɛ kɛ la ben näk kɛ ni kɛ. Ko̱o̱kɛ kä la lɔcdiɛn ben a dɔɔŋ tɔ i̱ ɛ cieŋ ca naŋ a jur. Kɛn bɛ ben näk ni pua̱ny kɛ kä yɛn, ɛ yɛn ben ruac ɛ ŋɔm ŋɔm ɛn ɛ yɛn ɛ dee kɔ̱kiɛn ɛ thilɛ yɛ wat ti näk. Ɛ dual yɛn a yɔc ɣöt ci na wä kööl la watkun a bar rɔ. Te ni kɛn ɛ cun cun ɛn ɛ ci kɛn wä gua̱a̱k köör kä bɛ ben tɛm mi bi yɛn bɛ lat kä la bidio ni ciɛ ti yɛn kɛ luɔt. Ɛŋu la gaat diɛɛl ɛ ben ɛ näk ɛmɛ mi cɛ wee cupɛ? Kä ci yɛn wä köör. Thilɛ ram, thilɛ bɛr ti joc na. Never. Thilɛ ciɛ rɛŋ ti wec ciɛ rɛŋ wä mi cɛ dak. Wec mi la wec köör kä wec köör Salva kɛnɛ wut mi cɔl i̱ IO. Ji̱ yɔam bikɛ loc kä yɔm a ca ko̱r col a ca nɛk. Ca juɔc raar kɛnɛ nɛɛkɛ. Jɛn bikɛ ku loc kä yɔm. Thilɛ mal mi dee na loc kɛ jɛ kä yɔm kɛ mëë wä kɛ puɔt, wä kɛ puɔt kɛ ɣöö ti ci ko̱r loc thi̱n. Jɛn ëë wä luny kɛ kä jɔk. Mëë te ni a ɣööth thi̱n ni ci nɛy diaal ɣööth kä yɔm. Kä mɛ ca wä nyɔk cieŋ ko̱r col cɛ na dɛk. Tɛmɛ ko̱r col kɛpɛ ni kɛ kɛ gaat naŋɛ kä ko̱r. Kä wä diɛɛr. Kä ji̱ ɣa̱c ɣöö. Kuëë la gan ŋɛ wa naŋ mɛ wä ko̱rä kä ca nɛn ɛmi cäŋ. Yɛn ji̱ thuk ni Salva Kiir Mayardit luekä rɔ. La Ethiopia, Ethiopia. Cɛ ta̱a̱ 88, ta̱a̱ 84. Cɛ nyɔk. Cɛ nyɔk. Cɛ rɔ nyɔk a wiɛn cɛ nyɔk. Kɛ ruec ɛ jɔak ɛmɛ biɛ ka̱n kuäärɛ, biɛ ka̱n gat wecdɛ. Ruec ɛn jɔak kä Ethiopia biɛ ka̱n gat wecdɛ. Cɛ rɔ nyɔk a riɛw. Cɛ rɔ nyɔk. Tiɛɛt ɛ ɣöö cɛ rɔ dɔbol ni ɛn walɛ ɛ ken a thaar. Cɛ rɔ nyɔk a riɛw. Biɛ ka̱n gat wecdɛ. Thilɛ bɛr ti jo̱o̱nyna. Bɛr bikɛ nyuur. Ɛ ta̱a̱m kä kɛ. Wakä mi dee gui̱ni duɔ̱ɔ̱r teni na rɛy rɛy nɛ kä ca duɔ̱ɔ̱r luäŋ ɛ thuɔ̱k. Salva Kiir Mayardit kɛnɛ mɛnhäkɛ. Ɛni cia nɛn pan kä yɛ cɛ lar nɛ i̱ wee buny jiök nɛ i̱ wee a kap ɛ mɛc. Yɛn gaat Ethiopia. Ti la gaat Ethiopia. Tin cieŋ kɛ kakä ni Ethiopia. Kä yieen kä Ethiopia. Ala wec ca ja ka̱m kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Puɔ̱nydiɛn, puɔ̱nydɛn ɛ Ethiopia ŋäcɛ jɛ. Ni kä ɣer ɛ thalathia gan naan ŋäcɛ jɛ duŋ thil ɣöö cia ko̱r ɛ tɛɛr mi̱i̱dan. Kɛ Itali, kɛ Italian ci kɛn dee ruëc. Kɛ kɛn Uganda ni tëë ca nööŋ gua̱n dɔ̱ŋ ni kɔn mëëdan tëë babä nyɔk ɛ juc. Kɛ kɛn ci luny jɔk nyɔk ɛn tɛɛ la bɛr. Jäl kɛ kɛɛl kɛ bɛr. Cua wecdun jakä ba naŋ ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Lëëp diaal ɛn kɔn ciakä rɔ. Nɛy ti tɛ buɔr buɔr kamnikun mi ci raan jek näkɛ bɛ wä. Wä thilɛ cut. Ŋäc yɛn dup diaal. Ŋäc yɛn ruɔp diaal mi ci raan cuɔt kä rup ɛmɔ ca dee ŋa̱c yɛ ŋa̱ näk ɛmɔ. Tiɛtdɛ jɛ tin kɔn ɛ nööŋɛ kä Jubɛ bikɛ thuɔ̱k. Rial rɔɔdun kä. Rial rɔɔkä kä tiɛtdɛ rɔɔdun. Raan ci jäl kɛ ji̱n cu jäl yɛ raan i̱ ŋak mɔ i̱ ɛ guatdu gɔ̱r yɛn kɛɛl i̱ ŋɛ̈thi jɛ ti yɛn kɛɛl kä Ethiopia bɛ i̱ näk. Mi wi̱i̱ ɛ tuath bɛ i̱ näk. Kɛ jɛn duŋ kuäär kɛn ɛ ci lɔc nath ɣöök wɛɛthɔ. Liŋɛ ni bä wä kuäär kɛ kuäär Ethiopia lɛl ɛ go̱r yi kuäär South Sudan kɛ kuäär Ethiopia mi thɛ mi ji̱k thi̱n. Mi nakä ni na rɛydɛ. Mi ɛ raan ciɛ rɛŋ mi wä kä yɔm duaŋ. Ɛ wëë ko̱r kä yɔm duaŋ kä kanɛ liŋ. Kä mɛn bä ci kɛn dee wä ko̱r dee wen ŋuɛ̈ni. Ɛ mi wen kɛn kä yɔm duaŋ kɛn ciɛ rɛŋ kɛ ɣöö wä kɛ ko̱r. Kä ci kɛn mɛn kɛn ɣöö thɔar pa̱a̱m. Dɔ̱ŋ bi kɔn wä liŋ ni kɛ run ji̱ bikɛ wä kä yɔm wa ko̱r gat kä. Nyamɛ tɛr. Kä banɛ jɛ liɛŋkɛ ɛ ɣöö cikɛ wä kä yɔm cikɛ mɛn kiɛn in kɛn ɣɔw ba̱ny thar pa̱a̱m. Ca ko̱r gat kä nyapiny liɛw wä tɛr. Cun tɛmɛ thilɛ nɛy ti ci ɣöth. Thilɛ gua̱a̱th ɣöth kä thi̱n. Ko̱r ti na ko̱r gua̱a̱mi. Kä ciɛ waw diaal kɔn bä ciɛ ca diaal kɔn ciɛ ŋa thilɛ gua̱a̱th ɣöth kä thi̱n ko̱r gua̱a̱mi ca mac ɛ ja̱a̱ŋ. Kä mac wut. Thil gua̱a̱th ti na thi̱n. Ti na thar pa̱a̱m jɛn ti nɛy diaal thi̱n. Thilɛ gua̱a̱th ti na thi̱n na ca ŋɔ̱ŋ kɛ ka̱a̱cni. Gua̱a̱mɛ. Kɛnɛ lar jɛn gua̱a̱th nɛy dee diaal kulɛ ben thiëŋ thi̱n. Gua̱a̱mi ɣɛɛ liw rilɛ. Jɛ lar ti nɛy diaal thi̱n kä nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ ko̱k känɛ kɛ buny. Kɛ thar pa̱a̱m jɛn tekɛ thi̱n. A yɔŋ kukɛ rɔ̱diɛn pal lia̱a̱ kä päl kä rɔ lia̱a̱ ba kulɛ ɣɔw kɛ ŋa̱ni ba kulɛ kuɛth ɔ kä ri̱wdan diaal ɛ jɛn ɛ ti kä thar pa̱a̱m. Kä ci na bä ko̱o̱r thilɛ. Kɔn ba kɔn bi nɛ kueth kɛ ti nööŋä kä Jubɛ. Ɛ bikɛ ben ɛ cɔl ɛ do̱r a cɛ raan ka cɔl ɛ di ɛ ka thi̱n cikɛ wä kä bɛr ɛ bɛ nyieny run ɛ ko̱r ko̱r bɛ raa kä bɛ. Cia na cuɛl ɛlɔ̱ŋ yɛn ɛ tɔ. Ɛ kä bɛ kɛ bɛr bi ŋu bɛ lɛl. Ɛ kɛn ŋu a lɛl ni wal bikɛ ko̱r bɛ lɛl cɔn kɛn bi kɛn cikɛ ŋu mɛ lɛl. Cukɛ ŋu mɛ lɛl kɛn bɛr. Kɛ ŋa̱a̱ni kɛn. Cukɛ ŋu mɛ lɛl. Ca ka̱ny ni cakɛ lät. Duni ɣöö tëëkɛ dho̱ri cia ruac kɛ kui̱ ko̱r ŋäc kɛnɛ yɔm mi wee ko̱r bɛ cop guäthɛ. Mi wee ko̱r bɛ cop guäth ca bi bɛ lɛŋ ni jɛ kɛ lëëp. Bɛ cop. Ɛ bi ɛ wä lɛŋ nɛy den yiëëth kɛ kɛ. Ciɛ bi lɛŋ kɛn nɛy den yiëëth kɛ kɛn bi kulɛ wä mɛ ci nɛy kɛn ɛ ci nɛy loc ko̱r bi nyɔk. Thilɛ gua̱a̱ ɣöö nhaathin. Thilɛ nɛy ti pal kɛ ko̱r. Ciɛ rɛŋ jiɛn kɛn kɛ ɣöö pur kɛ ɣöö dee mɛn kɛ lɔ näk. Thilɛ yɔm mi ɣöth kɛ thi̱n kɛ ɣöö yɔm ca mac ɛ ŋa̱t ɛ Salva Kiir Mayardit ba lɔ kɔn yiɛc ni jɛ. Kɛ ɣöö bi ɣa̱c ɣöö yiɛc. Bi ɣa̱c ɣöö yiɛc. Bɛ yiɛc kɛn in da̱rɛ wut bɛ yiɛc. Ku kɛc in ci kɛc kɛ Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual. Kɛnɛ kɛc in ci kɛc kɛ Tut Gatcay Ko̱o̱r. Kɛ kɛc ɛn ca kulɛ la̱th ɛ wun mi cɔal i̱ Wäl Col. Jɛn ɛ baak kɛ ɣöö bɛ ben clear. Ni̱ni ti kɛ gua̱a̱p bi ben. Ca bi nyɔk ɛ liɛŋ. I̱ tëëkɛ ja̱ŋ mi tëëkɛ ji̱ kɛny. Ɛ bi lëëpɛ ti bikɛ thuɔ̱k. Lëëpɛ ti bikɛ thuɔ̱k kuany. Bikɛ thuɔ̱k ɛ lëëpɛ ti. Kɛ ɣöö bɛr gua̱a̱mɛ bɛr kukɛ lɛ wee bikɛ na ben joc gua̱a̱mɛ. Ɛ ca kɛ joc kä kööbɛ. Ca kɛ joc gua̱a̱mɛ cieny ɛ ja̱a̱n ɛ cieŋ i̱dan römdiɛn. Gua̱a̱ la kɛn wi̱i̱ a röm thi̱n kɛn Gaa-jaak diaal. Ca kɛ juɔc ni kä ŋeelɛ. Ca kɛ nɛk kɛn diaal bi kɛn ko̱r bi naŋ nikä. Kä ca kɛm ni kiɛn yakɛ däk thɔŋ. Ɛ wi̱ni̱th bi kɛn ko̱r bi nööŋ thi̱n. Kä ca dɛk gua̱a̱ mi ɣöö li̱w ti ɣöö wa dee ben gua̱a̱ kɛ li̱w a dɛk kɛ li̱w gua̱a̱ kui̱c ɛ bil pam ɣöö li̱w ɛ thuɔ̱k. Akɛ dɛk. Ɛ wi̱ni̱th bi kɛn ko̱r bi nööŋ thi̱n. Kä te la ben kɛn kɛ kuël bikɛ rɔ bar. Ni ɛn pa̱nykiɛn kɛn nɛy dɛ kɔn ti kä Makɔt ci kɛn kɛ lip. Kɛ rɔ bar bikɛ cu wä rɛy kal. Kä Makɛr bikɛ cu biɛt. Ni ɛn kɛn mɛn i̱ ca̱ŋ i̱ dan ti wa näk. Ɛ jɛn lia̱a̱ndan ɛn ca gɔ̱a̱r kɔn mɛn ca la̱r kɔn. Kɛ ɣöö jiɛn i̱ kɛn wä kɛn i̱ kä jiath gua̱n ya̱a̱ŋ wä na puɔn thi̱n. Mi ci na dee wä thi̱n bä. Ɣöö ci ben jɛn ci ben kä kɔn kɔn Nuɛri kɛ ɣöö ba kɔn guath ɛnɔ. Kä ŋot ɛ cu cɔwkiɛn jiɛn wakä wɛ̈ɛ̈ni thi̱n ɛ ba bɛr wec wec. Dee kɔn kulɛ lät i̱di. Kä bi kɔn bi te tam tam ni ku kɔn rɔ lɛ ja ba dhɔl ɛ nɛy ti puɔt kɔn kɛ. Bɛr kɛ ŋa̱ni. Kɛ ŋa̱ni kɛn bɛr ɛmɛ cikɛ rɔ mat kɛ buny kɛ ŋa̱t ɛmɛ kɛ ja̱a̱ŋ kä cikɛ rɔ mat kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä wiɛl kɛ ɣän i̱ wi̱c kä te ni kɛn kɛ kuak. Dee kɔn rɔ jut kɛ kɛ kɛn kɛ ŋa̱ni. Kä ti Nuɛri kɛɛl kɛ kɛ ɛ nyieny ni kɔn kɛ Nuɛri kɔn. Ɛŋu ŋot ɛ bap kɛ kɛ jɛm. Wi̱c yio̱w gilɛ. Ala bɛr kundi kɛ duthkä. Ala kɔn ci mɛn ŋäc yɛn ɛ yɛn bɛr kɔn diaal ɛ kɔn. Kɔn ni nɛy kɛ thiek mi gɔaa kɔn nɛy a thi̱i̱ŋ. Kɛ ŋäc nɛy ɛ Kuoth ɛ kɛl. Ala liekɛ ci Kuoth ɛ kam yɛ mɛ kɛ ni nit kɛ ni tɔriti. Duɔth ɛ ro̱o̱dun. Thilɛ ram mi go̱o̱r ɣöö dee ram mi dɔ̱ŋ moc kɛ riɛk. Ɛ yɛ cɛ moc kɛ cith. Ɛ bia ti kɔ̱kiɛn bɛ lat ci kɛ duŋ ja̱a̱ni bɛ bɛc kɛ bɛc ni jiɛk. Jiɛn ci nɛnɛ ni kä raandun jiɛnɛ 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 kä ŋa̱t kä min a pɔl ɛ thiɔc cu wä näk ni jɛ dhic. Thilɛ bar mi tekɛ kuäär mi bi duɔ̱ɔ̱r mi la̱t kä South Sudan thilɛ. Ala kɔn ca nɛy ka̱m buɔ̱m kɔn Nuɛri. Duŋni ɣöö buɔ̱mda a buɔ̱m ɛ jɔak. Buɔ̱mda a buɔ̱m in jɔak. Kɛn tɛmɛ ci taamdɛ cɛ ben. Ti̱ni buɔ̱k ta̱a̱ndan in bar yɛr ɔ kɛ jɛ. Kɔn Nuɛri tɛ lɔac in tekɛ kɔn bia ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɛ kɛɛliw. Duŋdan cɛ ben. Taam cɛ cop. Cuan rɔ lɛ luɛrä. Juu diaal cikɛ thuɔ̱k jɛn gua̱a̱rdiɛn. But cuanɛ ka̱a̱cni ti kɔ̱kiɛn ba na kɔn kuth kɛ kä kɔn ni ti luaŋ kɛ ko̱r gua̱a̱mi. Cuanɛ kɛ ben nyɔk alän ayö wa. I̱ ciɛ rɛŋ jiɛn a bɛ thɛ gua̱a̱ bi na ti thi̱n. Ciɛ rɛŋ kɛ lɛl ŋut. Ciɛ rɛŋ kɛ lɛl ŋut. Kɛ kɛn cieŋ ɛna kɛ kɛ tän wal. Cikɛ kui̱diɛn bi la̱t ci kɛn la̱t ɛ ɣöö ti yɛn wi̱i̱ tuɔ̱ŋ kiɛ baŋ. Wi̱i̱ tuɔ̱ŋ jiɛkɛ ti lual thi̱n. Mi nhɔk yɛn ɛ bia ti wi̱i̱ tuɔ̱ŋ bɛ yɛ dhil näk. No matter what. Ku kɛn ley diaal ti wi̱i̱ tuɔ̱ŋ bikɛ gaŋ yɛ. Bi ruac ni ram mi ci te wi̱i̱ tuɔ̱ŋ ɛ jɛn bi ruac cu ram mi la te wi̱i̱ tuɔ̱ŋ ɛ jɛ wi̱i̱ tuɔ̱ŋ jiɛk. Ŋɛɛ jɛ ɣöö wi̱c tuɔ̱ŋ jiäkä. Ram mi te dɛɛrɛ jɛn bi te cuat cuat ɛ ɣöö ken ta̱a̱ nan te wi̱i̱ tuɔ̱ŋ kɛnɛ ŋa̱c. Kɛ wi̱c tuɔ̱ŋ ciɛ cäŋ biɛm ruɔl. Mi dual ciet ɛ te wi̱i̱ tuɔ̱ŋ bi ɣöth kɛ wandɛ. Kukɛ la run di ca kul run gua̱ndan. Nɛy ti cieŋä gua̱a̱ndan ɛ ka̱n ŋundɛ ŋä dap. Bakɛ lɛ ben jiöc ɛ walɛ kɛ 2026. Ɛ bɛr. Ɛ? Walɛ kɛ 2026. Kɛ ti kɛn thi̱n wal. Kä ka̱n kɛ mɛ joc. Ɛ joc kɛn ti liɛn. Bakɛ ben joc walɛ. Be careful. Guic cɛ ruac ɛ tikɛ yɛ. Raan la ŋäc ruac ɛ lat ɛ gua̱a̱di. Dee yɛn gua̱a̱ tɔt dee yɛn ɛ cu nɛn bɛ näk ɛ ko̱r ɛ tɔt ɛmɔ mɛ tekä ŋa̱t mɛ tekä wut diɛɛr. La tha̱a̱ŋ nath wee i̱ kɛ kɔn nɛy ti tɔt kä ro̱o̱diɛn kä ro̱o̱d dhɔr kɛl kä ruaadɛ. Cu ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal wi̱i̱ wä thi̱n. South Sudan kɛɛliw. Gaa-jaak diaal. Ji̱ ŋa̱ni kɔn nɛy diaal te South Sudan kɛɛliw cuɛ röm kɛ jɛ. Kä cuɛ tolerate. Cuɛ ŋot kɛ mi cɔɔl rɔɔdɛ. I̱ ɛ ɣän wut diɛɛr. Kä Junub kɛɛliw. Kä cuɛ ŋot kɛ mi cɔɔl rɔɔdɛ i̱ ɛ ɣän wut diɛɛr. Kä ci kɛn nɛy ti 500 cop. Nɛy tɔ dee duŋdiɛn kulɛ piŋ. Kä wa thil kɛ luɔt. Kɛ ɣöö ki̱n yɛ ŋa̱c. Lueek rɔɔdun. Bɛrɛ tɔ thil mi lät kɛnɛ. Wi̱i̱ ji̱ ɣöö gëlɛ dual i̱ cɛ ciɛr pan. Dual i̱ kɛ ŋa̱c i̱ jɛn dun ɛ wi̱i̱. Cikɛ to̱ raar ɛ kök kɛn jur ci kɛn rɔ bi nyɔk ɛ buɔ̱m cɛ bi tuɔɔk ɛ nyɔk. Ci kɛn bi loc kä köpä. Ci kɛn bi wen i̱ gua̱th diaal ɛ tekɛ thi̱n bikɛ luny jɔk ala ɣöö kɛ Junubi. Bi raan bi lät ala ɣöö Junubi. Cɛ bi lät i̱ tëëkɛ buɔ̱m dɔ̱diɛn mi tekɛ jɛ. Bi lät ala ɣöö Junubi kɛ ɣöö Junubi thilɛ ram mi lo̱kɛ. Thilɛ ram mi wocɛ dhɔrɛ. Bi dhil lät ɛ ji̱n Junubi. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni kä Ethiopia nɛy dee kɔn ɛ cɔal i̱ ŋa̱t ni cɔal i̱ nɛy dee ti̱ni. Buɔl yani kɛnɛ ŋa̱t ni te kɔn ka̱n tëë ciɛn ka̱n kɛ la̱t kɛ ɣöö kɛ Junubni. Kä cäŋ ɛndan ɛ wä Junub ɛ wä cop bikɛ lät. Wi̱i̱kiɛn ɛ kɔn ba kɛ la̱t. Bikɛ lät ɛ ba kɛ la̱t inɛ bikɛ ti̱ni kɛ apartment ni cäŋ ɛ wä dhɔran gɔaa. Kɛ ɣöö kɛ nɛ kɔn. Kɛ ɣöö ɛn duec ɛn duac kɛ kɔn. Ɛ jɛn dan tekɛ kɛ baŋ ɛ kat kɛ bä moc kɛ ti lat kɛ kɛ ɛ buny. Kɛ ɣöö kɛ nɛ kɔn. Duec ɛ duac kɛ kɔn ɛ ciɛ duec mi tɔt. Bi dhil lät ɛ la ɣöö ji̱n Junubi. Ci bi lät ɛ la ɣöö ji̱n ŋa. Bi lät la Junubi cäŋ dɔ̱ŋ. Thil ram ba lek kɔn diaal kɛ kɔn Junubi. Ɛmɛ tiath kɔn ɛ canɛ rɔ näk. Banɛ rɔ näk ɛ kuëth. Banɛ rɔ näk ɛ näk tini. Banɛ rɔ näk ɛ ni duɔ̱ɔ̱r. Cäŋ ɛ da̱a̱n ɛ bi gua̱a̱th cop bi kɔn ɛ kɛl. Cäŋ ɛ bi gua̱a̱th cop bi kɔn ɛ kɛl. Ɛ bi raan lar kä ŋuɛn ɛ kuaŋ gak dɛ näk ɛ. Kɔn ɛ di cɔal i̱ South Sudan kɛɛliw ca ben tɛp ni kä Ethiopia ni. A wä kä Sudan a dit mi dhɔran thäp mi ca la̱th thi̱n. Puɔ̱ny buny kä rok ɛ kɛn ci rɔ la̱t kä tɔ̱ni kä rok kä rok. Ni di ca diaal te Ethiopia thil ni di a la̱t thil ni di ca te ciɛ la̱t. Thilɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni kɛ Junubi. Kä mɛ ku Salva Kiir Mayardit lo̱ŋ ni kɔn ɛn dee a kɛ kulɛ ɣä nhɔk di kä lo̱k ɛn kɔn. Kä jɛn ku Kuoth kɔl ɛ duec jɛ mɛ ko̱k kɛ kɔn Nuɛrɛ ɣä ti bikɛ ɣä mat tɔ̱ni. Cäŋɛ da̱a̱n wä ruëëcni Nuäärɛ jɛ da̱a̱n ɛn bi ti diaal rialikä kɛ jɔw ɛn ca kamɛ Kuoth Nhial. Ɛn cɛn kɔn cuanɛ rɔ moc kɛ gem, gem ni kɔn cikɛ thuk. Nɛy diaal ɛ ruëëc ni wal, nɛy diaal ɛ ruëëc tharkä jɛ, nɛy diaal ɛ ruëëc tamɛ kä. Nɛy tɔ̱ni cär kɛn kɛ yik yik ɛ da̱a̱n la yɛk ɛ wuu wuu wuu. Kɛn kɛ reep. Kɛ reep tin kɔn ɛ lat kɛ ŋɔak. Cikɛ ruëëc wec. Wec bi ɛ lɔ ruac diɛɛlkɛ. Ɛ kɛn bi wi̱i̱ lɔ da̱a̱k tɔ̱ni. Kɛ kɛn bi ŋɔak lɔ lat tɔ. Ɛ cäŋ ɛ ci diɛl ben kä Ethiopia. Abiy Ahmed. Doctor Abiy Ahmed cäŋ ëë cɛ cop cuɛ leny ni Mariam cualɛ di. Cualɛ Mariam kɛ cualɛ di wum go̱o̱ŋ ëë barɔɔdɛ. Kɛ cɛ wec jaadɛk tet kädɛ. Mëë ci ma lɛth li̱w mëë cɛ lɔ ben ɛ wut idan cɛ wec lɔ dak. Mëë köök kɛ ni jɛ Salva Kiir Mayardit nakä na da̱kä wec lɛl kɛ ŋu a cuɛ raabä bɛ kac raar ci wec cɛ thia̱a̱ŋ mi cuali. Rabol kɛɛliw nɛ Ethiopia ji̱ ɣän rabol wanɔ, ji̱ ɣän rabol wanɔ, cä ŋee ci diɛl wec ben. Doctor Abiy Ahmed cä ŋee cɛ cop cuɛ kɛn diaal maat cuɛ kɛ ruɔth. Cuɛ kɛ jiök i̱ biɛtdɛ. Ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ cieŋ kä Ethiopia bɛ rɔ mat mi ci bi mat kä bi jiɛɛn. Ci jɛn jɛ kɔn kulɛ ba̱ny da̱a̱y da̱a̱y ɔ. Kɛ ɣöö jɛ thok gua̱a̱k wä na thi̱n. Kɛ ɣöö cɛ lar ɣöö ca wec bi däk. Diɛl puɔ̱nydɛ la jɔɔcɛ ni wi̱i̱dɛ ɣöö ramdä na luäk. Kɛ ɣöö cɛ go̱r rɔɔkä. Wut mi cɔal Abiy Ahmed nhɔakä jɛ ni kɛ cäŋ nhiam. Kɛ ɣöö wut mi cɔal i̱ ŋu Mariam. Lɔcdä nɛmɛ la put, la put ɛ cä wee wut ɛmɔ mi ken Kuoth ɛ ja jiɛn kä Ethiopia. Ci kɔn bi nyuur kɔn nɛy ti cɔal i̱ ji̱ South Sudan kä IO. Wec ɛ wut ɛ ca pikɔ, ca pikɔ, ca pikɔ liɛt ɛ Salva Kiir Mayardit kɛ yio̱w. Kɛ ciöt Kuɔth Nhial bɛ jiɛn, cä ŋäc cɛ jiɛn lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Doctor Abiy Ahmed bi Kuoth bi dɛŋ tɛth ɛ rɔm, bɛ rɔm, bɛ rɔm mɛni mi ci nɛy wä wi̱i̱ kɔn. Nhɔakä jɛ ci nɛ kɛ wut mi cɔl i̱ Trump kä America. Kɛ wut mi cɔl i̱ W Bush kɛnɛ jɛ nhɔakä. Luɔc diaal yɛn kɛ go̱r. Kɛ ɣöö ram mi mac ni ji̱ ɛ cɛ käm ni ji̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu ci go̱r. Kä nɛy ti nhɔakä nɛy ti la raan ni a jiök mi ci dui̱r bä bi yɔr. Kä nɛy ti gɔw kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ŋäcɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä nɛy ti la wecɛ da̱kɛ tet kädiɛn. Abiy Ahmed bi dɛŋ tɛth rɔm. Nikɛ mëë ci ko̱r ben ti ko̱r ŋuan rɛy ɔ dɛŋ tɛth bɛ dhol tɔt ma luäk. Ɛ ko̱r diaal tɔ bikɛ dhiac ɛ bi duɔth ni jɛn. Kä cikɛ ben dhiac ɛ puc ɛ ci duɔth ni jɛn. Ëë cieŋ mi cä jiäk jäl nɛy kɛɛl kä bath ɛ kulɛ wi̱i̱ a yio̱o̱k guiy wec rɛy a jiök bɛrɛ dun a la pal. Nyinkun bikɛ gɔw cu diɛɛr. Bɛ ŋɔaŋ bia mat. Egypt mi ba joc thilɛ ŋu kä ti diaal yukɛ gɔw puc köt. Ɛ jiök kɔn ci Kuoth nɛy ciek paŋ bɛ nɛy moc kɛ ram bi nɛy luäk. Bɛ ti diaal tɔ̱ ni woc nhɔakä jɛ ɛlɔ̱ŋ. Wut i̱ gɔaa, I love it. Kɛ ɣöö lätdɛ ni thuɔ̱k kɛ ɣöö ci wecdun bi kɔak. Bä ben kä ti kɔ̱kiɛn. Bä rɔɔdä mɔc kɛ tam mɛth. Thank you. Ciek ciɛ nyi buɔl ciek ciɛ dɛɛŋ malɛ.